Azul. Ansuf yes-wen, ansuf yes-wen ɣer tewriqt-agi n ddemma, anda bɣiɣ ad d-awiɣ yiwet n temsalt, wwiɣ-tt-id di internet, s taɛrabt, s trumit, nekkini ad s-fkeɣ udem n teqbaylit. Yenna-d yiwen, mi d-yewwi di internet, yenna-d belli ddunit-agi ixleq-itt Ṛebbi, kul ḥaǧa yefka-yas lmeɛna-ines. Yefka-yas la mission-ines, anda ara yexdem kac ḥaǧa. Kul yiwen yefka-yas kac ḥaǧa ad t-yexdem. Yenna-yak asif yesɛa aman. Mi aman-nni mačči bac ad ten-yessew wasif. D aman bac ad ifid lɣaci, ad swen deg-s, ad sxedmen akka wayen itteẓẓun, et cetera. Yenna-k daɣen lebḥer yefka-t-id mačči bac ad yečč lḥut yellan daxel-is. Lḥut-nni bac ad s-ččen lɣaci nniḍen, ad t-id-aṣlaben, ad s-ččen, ad ɛicen yis. Yenna-k ruḥ akken iṭij, yefka-t-id mačči bac ad yecceɛceɛ ɣef yiman-is, yefka-t-id bac ad d-ittak tafat, u daɣen yesɛa lfaydat nniḍen. Yenna-k akken akk ddunit, akken akk Sidna, yebna-tt, kul yiwen ixdem-as rrul. Aggur ittezzi, yettak-d tiziri. Kul yiwen d acu i s-ifka rrul-ines. Bnadem daɣen yefka-yas lḥirfat i s ara yexdem lɣir-is. Ad yexdem iman-is, ad yexdem lɣir-is. Surtout lɣir-is ilaq ad yexdem. Nekkni nettettu-t wayagi. Lketṛa bnadem ad tafeḍ yettazzal bac ad yexdem kan iman-is. Umbeɛd yettettu ur ixeddem ara i wiyiḍ, ur ixeddem ara lxir, u ixuṣṣ di temsalt-agi-nni. Donc, wagi yewwi-tt-id, yenna-d bac ad ken-id-smektiɣ kan belli kul yiwen yesɛa une mission di ddunit-agi. Akken yebɣu yili, yesɛa neɣ ur yesɛi ara, yeǧhed neɣ ur yeǧhid ara, yuḍen neɣ s ṣṣeḥḥa-ines, kul yiwen yesɛa ayen i s yezmer ad yefid lɣir-ines, ad iɛiwen lɣir-ines. Donc ur tettut ara, ttemɛawanet, ɛiwnet lɣir-nwen, xedmet lxedma-nwen akken ilaq, ay axaṭer akka ixleq-aɣ-d Ṛebbi i leḥwayeǧ-agi. Wagi bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad awen-iniɣ tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tikkelt.